Twicky bitch. Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel saya Mas Dim Tutorial. Oke guys, jadi di video kali ini saya lagi nggak buat video tutorial ya guys ya, melainkan saya lagi berbagi kumpulan telolet busit. Tentunya telolet busit ini sangat unik ya guys ya. Dan di video kali ini saya lagi buatkan kumpulan telolet untuk kalian yang part kedua. Untuk part 1 sudah ada di video sebelumnya ya guys ya. Tapi sebelum kalian tonton video ini, bagi kalian yang belum subscribe, sekarang juga kalian subscribe ya guys ya. Dan nyalakan notifikasi loncengnya agar kalian tidak ketinggalan video-video menarik dari channel ini. Oke guys, langsung aja ke videonya. 1. Dua. Tiga. Empat. Lima. Enam. Tujuh. Delapan. Sembilan.
10,